In India, they have a unique way of catching monkeys. Monkey hunters use a box with an opening at the top, big enough for the monkey to slide its hand in. Inside the box are nuts. The monkey grabs the nuts, and now its hand becomes a fist. The monkey tries to get its hand out, but the opening is big enough for the hand to slide in, but too small for the fist to come out. Now, the monkey has a choice. Either to let go of the nuts and be free forever, or hang on to the nuts and get caught. Guess what the monkey does every time? Hindi niya bibitawan ng nuts and gets caught. The monkey is trapped because it believes the value of the food overrides all. Parang ganito rin ang nangyayari pag may nakasakit sa atin. Pwede nating palampasin or pwede nating patulan. Unfortunately, most of the time, we take offense for the wrongdoings of others. Thus, we fall into the trap. The word offense came from the Greek word skandalon, meaning a trap, a snare, any impediment placed in the way and causing one to stumble or fall, which causes them pain and discomfort. Hence, it offends them. kapag tayo ay nagalit dahil hindi tama ang ginawa sa atin, feeling natin na bastos tayo, hindi tama ang pagtrato sa atin, niloko o dinaya tayo, sinabihan tayo ng masakit o chinismis tayo. We are like the monkey that falls into the trap. I'm not saying that we deny that something wrong is done to us. No, in fact, when we are hurt It is important to recognize and acknowledge it yet we should let go because we don't want to be trapped and be chained into our anger forever In the Bible the prophet Jeremiah was a holy man who prophesied before the Babylonian exile he predicted God's forthcoming judgment and called the people to repentance but they did not heed his warnings. He saw the blindness of the king's advisors, and he faced the anger of the king's court. He lamented because he was stuck between an insistent God and a resistant people. He was misunderstood, he looked like a fool, and became the laughing stock to everyone. But how did Jeremiah live in the face of such hostility? Even though he often expressed his anger and frustration, he never failed to remember God who caused him to prophesy, and he believed that God would save him and his enemies would see their shame and fall. He said, But the Lord is with me like a mighty champion. My persecutors will stumble, they will not triumph. In their failure, they will be put to utter shame. to lasting unforgettable confusion. Jeremiah did not fall into the trap by remaining bitter, but saw the bigger picture of how God was with him like a mighty champion. He knew that the success of evil doers will not last for their characters will be revealed and the good will see the light of day. Kaya kapag may gumawa sa atin ng masama, wag natin itong hayaang umugat sa ating mga puso. We must be smart not to fall into the trap. When someone mistreats us, cheats us, rude to us, ignores us, inconsiderate to us, slander us, wrongfully accuse us, and disrespect us, recognize that this is our enemy trying to trap us. It is natural to feel upset frustrated, and offended. But we must not cling on to these negative feelings, but immediately let go and stay in peace. Bitiw agad sa galit. Huwag patagalin para hindi lumago. Always remember what the prophet Jeremiah said. The Lord is with me like a mighty champion. My persecutors will stumble. They will not triumph. Life is too short To live angry and bitter, don't fall into the trap. The next time someone does wrong to us, instead of falling into the trap by getting upset or becoming bitter, why don't we show mercy and believe that there is still goodness in the person's heart? Kahit anong sama ng tingin natin sa isang tao, e eh may hibla pa rin yan ng kabutihan sa kanyang puso. Pag nga tayo ay nakagawa ng pagkakamali, ang dali natin gumawa ng excuse kung bakit natin ito nagawa. E bakit hindi rin natin bigyan ng excuse yung nakasakit sa atin? Like saying, baka naman may pinagdaraanan siya, kaya niya nagawa yon. Hindi naman dapat lahat e pinepersonal natin. Let us overcome evil, not by fighting back. Don't say, you want war? I give you war. But rather, Control yourself, be patient, and be tolerant if possible. On one occasion, the Buddha was invited by a Brahmin for alms to his house. A Brahmin belongs to a higher caste or elite group. But instead of entertaining him, maraming mga hindi magagandang salita ang binitawan ng Brahmin. The Buddha politely inquired, Do visitors come to your house, good Brahmin? Yes, he replied. What do you do when they come? Oh, we prepare some to feast. What do you do if they refuse to receive the meal? Why, we gladly partake of them ourselves. Well, good Brahmin, you've invited me for alms and entertained me with abuse, which I decline to accept. So now it belongs to you. the buddha did not retaliate but politely gave back what the brahmin had given him retaliate not the buddha advised hatred does not cease through hatred but through love alone they cease so next time someone offends you don't take offense what you refuse to receive will return to the giver